Onorá racán fode, racán ín loi kula né? Beggún juan maiyafuain bazi honó boitta solon. Allar waste Allaré saite añárar zan basaibálla buli zehón añára iman basai, tuáñra añárar zan basai, lak lak cúkuriya tuáñralla buli óre. Añára meherbani gorí ekká racán homai añára yián baziya soli diya, tuáñra zodi homai niya goille añárattú ar sola no foribó. Te beçiainde lahoçi no faile bera kúli felibo, salottú bañc tani loi felibo, tarfal loi felibo. Tóile beçainde ani de no faile beçiainde zodi odor no faddo tákile e dóronor ham ín solibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí tuáñr bái Nur Faisal. Aziya añí abbar aiccí kemp 18 mazé. Aziyar topic óiye de UNHCR de asé, era asé de manúic ókkolore ekkán warning goijjé de kiyán hoilé, hítara muúntun humanitarian service zibá asé, racán wagaira cisbis de de hín homai félaibo en hoiyé. Tóile homai féle dóile manúic ere zedún zindigani gorédde górwali manúic ókkol asé, ín beggún cis hínoré dependent, mane hínoré de asé hítara muthi goríyore hítara zibon zabon solédde. Tóile cis hín homai féle dóile hítarar zindigir mazé ki muckilat ókkol ait fare? Yakkán. Ar de asé hítara e hotá hénnan loiyore ki ki dilor bútore de asé hítarattú ki ki guzorer. E dóronor hotá hín de asé añára direct family member ókkolottún zaiyane field or mazé fusá loiyum, ar hotá hín onorár muúntun tulí dóriyum. Onorá aziyar programor ahéri foijjonto táibolla videor cúruttún aros gorá zar. Tóile añára cúru gorí. UNHCR e onoráre racán, cisbis, soilfot, ges ín sárme September ottu cúru gorí aní diya homai félaibo. Ekkuare bon goríbo de héen no. Mane ebela ekzonolla 1200 de dóile soil, óite fare ebela 800 dibo, yátoba 600 dibo. Endilla homai félaibo. Zodi endilla homai féle dóile onor zibon zabonor mazé ki ki muckilat ókkol óit fare? Añárar laifor mazé añí buzí faijjí de muckil óile añára ehón kemor baáre honó sáide zaibolla honó surot nai. Ehón añárar ziín soil der, UNHCR ottún háiddo der. Háiddo íba zodi homai féle dóile añártú manúic asé de beggún family ek dóilla, hoinna añctho zon asé añártún. Family beggún ek dóilla óile añártú no kula. Ki za taráttu gura ara bacca asé, taráttu kula. Tóile zodi kula diyó no, taráttu fuaindólla yó no kula fán. Gura ara asé de hísabe tará soli zai fare. Zodi no kula dóile añára zodi mumiki ar diyáttu age añárar beci dil, dil diyáttu homai féle añára ehón muckilot fori giyói, kula no farir. Tó baár mikká uikká uikká ham horos gorí bout sol mol. Añára ín loi honódilla thaim azi gorí honódilla de de tidimo sure hái. Ehón racán more añárar aimottu goggo dicci dil. Dicci uwá donor fore añárar gesor thaim ar mumikká 6 din loi giyói, añárattú 4 din no kula diya dun. Yá 6 dinor tó 4 din, 12 din no kula añárattú ges. E lahoçi plastic ín añí ar añára honó gorí bout mikká complain di sai. Hodin añára kalla goittám, hodin toráre hoói cói goi. Onorá racán fode, racán ín loi kula né? Beggún juan maiyafuain bazi honó boitta solon. Añárar fuzzíen uwaiccé, tiraicce, iye maiye, maiye loi hoçé faiyum, añára ehón nilto no der, kulto no der. Ji. Te añára honnot zaiyum bazi maibálla. Ji. Te Allar waste zodi tará añára dile faiyum, no dile no faiyum, dile bazi. Ji. Eçé ar ki hoitam? Ji. Ze tará endilla racán de de manúic asé, ji, UNHCR ókkol asé, ítara e video íba deker. Deker. One hítarare, beggúnor lai buli ore, one uggwá murubbi hísabe, mahaldar, one ítarare ki aros goittó só? Allar waste Allaré saite añárar zan basaibálla buli zehón añára iman basai, tuáñra añárar zan basai, lak lak cúkuriya tuáñralla buli ore. Añára meherbani gorí ekká racán homai añára yián baziya soli diya, tuáñra zodi homai niya goille añárattú ar sola no foribo, háiyo no faijjó, añártú beggún juan maiyafuain. Eçé ze gura gara fuain asé de, ítara tura mura kulai faredde, eçé kulai faredde manúic honikka nai. Accá, yá, ze tará racán de, UNHCR, ítara muúntun racán bóle homai félaibo. Tó racán homai félaile onorá keén keén goríba? Onoráttu ki ki muckil óibo góror mazé? Mane háite loite? Háite loite muckil óibo, bazi mazi duzon hoilé ki háite faiyum. Racán homai félaile, yá dóno kula de. Ze tará racán der, ítara tó racán diya homai félaibo buli hoór. En óile, óse racán diya homai féle dóile, onorár góror mazé perecani ar endilla tonkis, e dóronor kessú. Beci óibo deri, añárattú beci duk ói zaibo deri. Tóile de asé endilla gorót dóti gile, añára baár mikká zai no fari dóti gile, tóile de asé añára ehón sorkare matá gona 13 kezi dóre soil der. Kintu zodi ki homai féle dóti gile, tóile añára mumikká ziín niki cícu ókkol, fuain ókkol asé, tóile ítara zodi ki añára thaim mutabek, age há de mutabek zodi ki añára háiddo di no fari dóti gile, fuain de asé beci tonkisot fori zaiboi. Tóile de asé añára e de asé, yián de asé sintaye ekkán ocáhayot fori zaiyum goi. Ges zodi no kuladde óile, onoráttu ki bebohar gora foribó? Ki estemal gora foribó? Dargúa estemal gora foribó. Tóile onorá ere ende dargúa fode ende hono cúzuk asé? Erimma hono cúzuk nai. Te noile góror maze gór keén óibo, fán lage rana bara goríte? Endilla rana bara goitté beçi ende lahoçi no faile bera kúli felibo, salottú bañc tani loi felibo, tarfal loi felibo. Tóile beça ende ani de no faile beçi ende yó zodi odor no fadde tákile e dóronor ham ín solibo. Age añára Bormat accílam de gór dhoóñr accíl, dúa íba sarí mikká sáblai ói zagói faitto. Ehón kemfor bútore zettón así gono gono gór ói giyói. Tóile ek góror maze dúa dile mottor fottí gór hain ói zagói. Tóile ziín naki cícu asé dúa íbar taf íba cóin no fare. Tóile añáráttu lahoçi sula endilla zodi ki use gora foredde tákile cícu rokká foibálla añára muckil asé. Muckil asé. Manúic lacén de din lodde maincóre ela de nukula, añára notun aiccí de bái, añáráre nukula, sói men hotá óile. Yíanottu fua asé sairgúa, añára duizon. Lacén de din lo añár ki nai ki goi nari. One ehón racén fo niki? Lacén fai de duti fai de aijjó. Accá, de de hín eddo nukula. Nukula. Añí maincóre keéngori hoi faijjum. Añí eddottú notun aiccí de añár ki nai aró nukula, añí maincóre ki báfi saile, ita to hon nukula, ita to becak hoi fariba. Ze tará homaibo, ze iín beggín fáisala goródde uggúa manúic nai niya. Asé, asé. Óite fare manúic íba dekít fare bidiyó íba. Tuñí híbare ekkán de asé ar sorasori bidiyór maiddóme ki hoitó só? Mani añára ze lacén ehón far, íbar waste, íbar hañsé mani ki ekkán cúkuriya adai gorí de, mani añárattú lacén no homaibolla ki gorí. Eres gorí lacén homai añára notun manúic, añárattú nukular. Ar foribar manúic beci asé, tará keéngori tará solibo, ekku uggúa sinta gorí só na. Íbare hás gorí manúic íbare request gorí de hoile bóle lacén no homaibolla. Aziyar programor result onorá sár mottún ere zedún manúic asé hére cótkara 80 zon foijjonto hoiya hamoiya nái. Ítara biyaggúne dedde racén íin loi foijjonto nokuladde en en hoiyé, zodi montún aró homai féledde óile hítarar zindigir mazé beci muckilat ókkol aibó hoódde yíano zahér goijjé. Ze tará racén der hétararé ítara biyaggúne aros gorédde kiyé hoilé, onorá eto bosór fán diyóre aiccó, añárar uore de asé ekkán modot goijjó, rahám goijjó, onorá sár maiyót asé, héndilla añárar uore de asé modot rahám goríbolla onorá kucíc mehénnot goró, añára yían onorár hañsé request gorí en zanaiyé. Aziyar program eddúr, añí onorár bái Nur Faisal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oinno programor mazé abar deka óiyum. Zita Channel, acá raikkúm.